ofisialmente F-FDTL entrega GON funu nian ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, instituisaun públiku AMRT-IP. Sesta-feira, loron 1 fulan Marsu ne'e, iha salaun AMRT-IP, Dili. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Trix haktuir, levantamentu kraras munisípiu Viqueque iha tinan 1983 ne'e, ho de'it liman mamuk, la iha kilat, raan no ruin mak husik hela. Haree simples maibé kompleksu tebes, liuhusi dere de'it GON ne'e, fó sinál tiru nian. No populasaun Viqueque, liuliu kraras, boa nurak no nahareka nian, ne'ebé reforsa FALINTIL iha ai-laran. Timor la'ós koña uluk iha levantamentu kraras Viqueque, ami kilat mak fó hela, ruin tama, balu to'o agora sira. Buat simples. Agora, oinsá mak lori kilat, lori ema ba ai-laran, tanba sira kilat sira memang ne'ebé, buat ne'ebé lori tempu. Halo com que sira lori kilat ba ai-laran, halo levantamentu, mak ida-ne'e mak hanesan buat outro sinál, sinál. Barku buat ne'e, mak iha povu Viqueque, espesifikamente kraras, kuandu Por enkuantu, ba tinan 2024, ida-ne'e mak ami husi parte DTL, iha instituisaun DTL, entrega ida-ne'e. Maibé parte seluk, dala ruma tinan. Prosesu ne'e sei la'o, sei istória sei mosu. Sin, sin. Tanba momentu ne'e, ohin ha'u preparativus halo oinsá para tiru mapa sira-ne'e, saudozu Ular organiza dansa, tebedai, ouvidu, dansa, buat ne'e. Signifika katak utiliza GON. La'ós ida-ne'e uluk GON ne'e boot. Ami parte husi leten ne'e, bolu dianggap dadili, dadili ne'e buat ki'ikoan, bolu ida fali hanesan ne'e dulu, maibé dadili ne'e tiba, tiba ne'e, ne'e sira bolu ida-ne'e. Signifika ida hotu ne'e simbolikamente. Sin. Para hanoin katak, oh. Enkuantu Diretór Ezekutivu AMRT-IP, Jorge Alves Uemoris, kontente tanba bele simu GON funu nian, liuliu iha levantamentu kraras, boa nurak nahareka, no fatin seluk tan. Ha'u agradese no kontente tebes tanba hanesan diretór foun, ida to'o fulan, mas ha'u bele simu GON ida ne'ebé iha prosesu levantamentu ba kraras, boa nurak, nahareka, no mós fatin seluk tan, i hanesan mós levantamentu iha 1952, iha Ainaro, Kosika. Hanesan diretór foun, hakarak hato'o agradesimentu ne'ebé kle'an ba FALINTIL ne'ebé prezerva istória Timor-Leste nian, i ohin sira bele lori mai, entrega Muzeu Rezisténsia. Fatin ida-ne'e, fatin sagradu, fatin lulik. Portantu, hanesan mós ohin katuas lia-na'in sira, sira hamulak, sira dehan fatin ida-ne'e, fatin lulik nian. Kór ne'e lulik ba nafatin. Loron ho fitu, xilenu ba nafatin. Portantu, fatin Muzeu da Rezisténsia Timorense iha ne'e, fatin ne'ebé lulik. Ne'ebé ha'u agradese tebes ba Jenerál Trix, ne'ebé reprezenta Xefe Estadu Maiór das FALINTIL, F-FDTL, Tenente Jenerál Manuel Abdulai, ne'ebé fó konfiansa tomak, ohin Muzeu da Rezisténsia bele simu GON ida-ne'e. GON ida-ne'e ba povu no nasaun Timor-Leste. Naran muzeu, mas ba povu no nasaun Timor-Leste. Bandeira haat ne'e, tanba ita-boot sira haree katak iha muzeu seidauk harii bandeira. Bandeira haat, ida mak bandeira Fretilin, ida mak RDTL, ida mak FALINTIL, ida seluk mak CNRT Rezisténsia. Portantu, ne'e halo parte istória Timor-Leste nian. Hanesan diretór foun hato'o agradese wa'in ba instituisaun F-FDTL ne'ebé prezerva ona istória Timor-Leste, inklui GON funu nian. Reportajen Melania da Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.